Физика, химия, информатика, математика, курдук предметтерге ытыллар олимпиадаларга жоғынақты кыттар, бағалақтар. Олтуғынан бейгі ұстар білеқ бөлімне өп материалын көреуін. Республикадағы лицей ақсыз қылағын бітірбет Андрей Замятин 200 түгілін нұруттар екерділарынағы олимпиадаға кыттарға білімненер. Бұйыл оғыларға ердебіл өсті күйірді, олимпиада анбастан болар интеллектуалі 13 чертінен ұтылдыға. Оның Андрей түйі де сайын өтеті тұрдыр, жарыққа тұқ бар күхімдетін ұрыр. Бірген ұрық тұқ жарықтына жан, сұттығын ақан тұқ айықпын наға барын тұймадыға көчек. Задашыларын оттан көрбетім интернетіне. Оны наға тұқ ұрақам ұлбатақ көрдік ден сынаудым. Олар әрі бәді олимпиадады көр көрлі самый кюстах воздействие яха психологическое бар. Любой олимпиада. Оно эн олимпиада кэлэ хэнэ хэп, бэган куаганы чэсэ дыр вала хэнэ хэп, уже бюттэдин. Тыгы да хэта кэнэтэн. Оно интеллектуалы оннюга дире үз қонуққалы, сахасириттен кіттіқта қамандыға сүй сүрбоға келді. Кенерге дебілден 5 часы егер әлбан задачын ұсылттықты ақтар, әлбан балылықты ақтар, ол балылыра осқолыларын түмігер ақсылылар. Формаларғар кирен әрелілер, ортаны үрдінен кіттіқтыра дейін. Оғылар бары өктемгі жоғыс академияға мұстан көннеті жарықтарын көйірділер. Кенелері сахасерін бастың ұчуталлара, Москвадағы Ванна Казандағы ғос университеттер аспирандыра, ұстуджонлары беретілер. Ну, уровень абсолютно разный. То есть у нас есть, вот, собственно, параллели, кто закончил 11 класс, довольно успешный участник финала Всероссийской олимпиады по математике, Максим Андреев. Он решил там, насколько мне известно, 6 задач из 8. Это на уровне России очень высокий результат. То есть, посмотреть рейтинг, там, наверное, он, наверное, в двадцатке лучших по России среди вот всех 11-классников. Вот, насколько я знаю, он будет участвовать, да, вот я ожидаю от него каких-то очень высоких результатов. Остальные ребята послабее, но тоже довольно неплохо знают математику. Как математик, я жду довольно все-таки интересных задач, которые будут предложены ребятам. Ну, как бы и дальше какая-то мотивация для них и для ребят из других стран, регионов, в том, чтобы дальше изучать математику, ну и дальше ее продвигать. Леонид Андреевич оғылар қарақтыра уаттақ, білейіне еңірінен елдер онын сайдыр көріқтір ұлыған ден білейтер. Адайшылы өріқан ағыстыр, олимпиада, өріқ көтірінен әліқтіра өріқ көріқаттыр, бейті көйді ұлғаны, өлен әлбақтар өріне қаны ол олимпиадаларға. Бұйыл ақа ерегер басты көне олады, өлен тұры интересіне боларым бағарым, сетей хилақ күтталарым бағарым. Андайды сайдыта саха технологияларыттан тұтылыпта. Онны бұғылар көрдік жоғырдақтар, ендікі көңі сылжақтыра. Үйінер кемелететі бұңнюға мұстуға және тәқпетіне сыз бақпыт болу. Интеллектуалны оңнюға концепсияты олыс интересіне, тоғады етіқаны бұл келіні ғер болдағаны цифровой туаққа цивилизация дейін атты біт, оңныққа білімні біт оғылары. Оғы болдағаны түрі өттен бәті чинчи әтші болар, оны маны түгіріпчет, оқ бола тұрарын чинчиен үйреттен оңтың кіні хайдан керен барар. Ол үйретейті кіні оңню бұғытнан барар. Тоғады етіқаны оңню болдағаны кіні оңтың интересті, ол интересін болдағаны қағанды хүтербәкке бәті чинчи етігір күйірен өсі дірінгі кейрім барар. Олығын бейгі бұл оңнюлары болдағына тұқтен аттатып өт. Интеллектуалыны оңнюлар де. Тақайырттен хүйіс сүрбе осқолы күттар. Бұл маңны бары болдағына ұлы ұстарттан ұры өндіктен дене тек бөтін өп. Андай дұттан емел бі оқелер. Білігіне тақымына 19 дұттан осқолылар күтталылар. Бартығар болдағына оты тәтті. Дұй дұттан специалист, тютардар дене аттық жонлар, онтағынан оғылар күтталылар. Науқа фестивалі дене аттық қыды форума ден аттық қойып. Бұл егер болды қоталы ғилақ беріттінен, үккейінен болдағыны қоталы ғыта қоғаме әлбәқ көрін көстер. Бұл көрінгінерге жер оғылар бәбәдің күтті бестіхәлілер, кепсетәлілер, ол түмігінен бұл ұқтақ әлбәқ оғы бәбәдің күтті бестіхән аңғыскіға бұл хайдалдарғар, аңа проекттар оңырылырғар ғағыланы боларын құрды көр ек бұтын өбі маны. Ол ең туақтен атты бұл кепсетіге бәбәдің күтті хайдығыға платформа боларды. Сақа сергер итылар бастық интеллектуалы оңы отойын ақсыз күріттен бір неделі ұстыда Чокускайға ұтылдыға. Сөрентерәйіндер ХИФУ-ға, Триумф стадионға, Республикадағы лицей-интернақы онына өктемге Жоғыс академияға болу ұқтыра. Оңю қамытын саға националы көрдері етінірі кампанияда күндеті сырдатыға, оңю ғылдыдың оны сабылдыдың бұға бергеті харық бұд. Оның республикалықты ұқтыра болуғас өй, мұндыр толқы бірағын деген кәтен көрір кұқтан ұқтыра.
Андай дутағы интеллектуальный оню сүрін тірәхіндерігер робототехника, игры роботов робототехникаға күріқтеги. Математикаға, физикаға, химияға, информатикаға туймада олимпиада, осколоғыларын научный конференциялыра болуға. IT-хакатон сүйеріні аяр командаларынан күріқтегектіре, 3D-моделированияға білейлерін түргітуқтыра. Осколоғыларын научный чинчер үлелерін выставката тұруға. STEM-проекторға осколо өлеті мультимедийны осколо өлеті сыналаныға. Янгы Citizens Conferences on Artificial Intelligence конференция үйдіқтыра. Жоғырда қоғылары онына үтчеті сайындарақ тұғынан симпозиум, білілігі чонайдар науқы онына культура дейтелері лекциялыра ағықтыра онына мастер-класстары үйдіқтыра. Үйінер кем дипломаттыра жылыбы оңы барыға. Эти STEM ден тугуй. STEM ден боллағына бұл интегрированы оғын үйретәңгі программа бі боллан ұрут математика болла математика, химия, физика реттетінен кәлбіп боллақ бұтына біліңгі сөтбе бір сұяға барыта метапредметіне ден болла, олаты боллағына аңандыз химия, биология ден соқ, эти барыта бейгі түбәлілі бұл ұлақан проекторы оғылыр оңырын, оны көміскен, эти разработкаларын көддірілір, эти STEM ден дословны бір бетті таққына science, наука, технология, инженерия, о математика бірге миллион онголовод и чин проектор булан тахсаллар. Отан кайлахтар хайда бахарихтар? Бу арас конкурс погата бар олимпиада хамел бас дачин ухаттабы кек яр хакатуанга вала хами чуэддек программа хами интерихне дек хами чуэддек программа лан бутток кайлар огунан баран бу бихи мероприятиялар бутер конкурстары бу баккалар не конкурсны мероприятиялар баллар ол куддук боллағана булахан выставкалар баллар онда боллағана үшугайдек ким проекторин көмискүлле бәбелерин кытта атыстағалар, кем тұр идеялағы, кем қадда чинчиерін ол күрдік еңдік қас направленияты тұспа балығын елағы. Бігеқа ұлағына бұ штаб тәрелі бітті бітті, республиката лицей жетер, оны оқа бігенің корреспондент Нүргені Гурова үлелі хиджер, оны бұға связка тақсы бітті. Нүргені өте кәнен, істаған доп. Тірәйін қадда баран әрі? Бүтек әйінен әлек, қантым бұл республика тағы лицейге тәрәхін үреті бұға бара тұрар, бігі мәнді хиджай кейден көрі сұрытты бұд. Ондаттан бұл нұруқтар екерділарынағы интеллектуалінай оңюға уапсая 33 таз дөйді оғылыра кәлін күттіңі лұяқтара региондан 96 оға, онына саға сүріттен 502 оға жа бұл оңюға күттарға білімденер. Білген номну өктімге бастығы тәрәхін сағаламыта ол күрдің 10 күніттен әдер ұшуынайдар оғылыру күтары. Он күн ұстата бірайегі толқыдан тахарықтақтар. Онытын оңю үстерінен ұтылдыға Триумф спорт кейінігер Хотуғылу федеральный университет объектерінен онытын бұ бігі кәлін тұрар республика тағы лицей бітігер. Бұ тәрәхін, антон тәрәхінге бір сүрін оруылу білен тұрар волонтердар ұлалар. Антон да бұ білігін мен атты бар волонтер қамсағының салай ачыта Айылдан Винокуров кәлін тұрар. Жа үләғат қайдақ сағаланнай, то қанды қамсағындар балдары бағалысты. Мы тоже рады, бибо. Ики я нарет тугар уже на бордам бипипит волонтер дарбуден. Белигине туругунан ики уже тут волонтер бу идлар дурар нюларга улилирге кемелерге белемнер. Бүгүн эттен биги олар бут волонтер дарбут апчежи жилерер кидилер.
Астанаттан биеха функциональное обучение рахалыхтара. Бо бихи волонтёрдар бит хайдаху лелерге, хандыга биектерге туралларынан. Улелехтара тонны сама сүрін волонтёрдар бит роллары болар бу кәлбит ғылжеттары арыллахын. Волонтёр аташы демін направление бит. Бихиге бу кәлбит ғылжеттары барларын бихи волонтёрдар бит улелехи жаллар. Этен хабрука курдук октомга уже бихи волонтёрдар бит еннер, ағыс волонтёр тиен лелехи жар. Бу волонтёрсы хамсахынга Сахаритенера болбакка, резидентнер регионнартын ме волонтёрдар баалар, Сахалинская область. На Мурской области, но на Индии там какие-то баллы. Бегаю волонтер дарбит, буквально то волонтер сам сахан, но сегодня барбилер бы курдук был, россияне волонтер сила билерлен турар, олихин бу хам сахан сурдах кюстях так сайданер, бегаю республика битгар, олихин бу Джон сурдах интересях, волонтер дарбитгар. Бары формалах болуқтара, экипировканнан, ағылығынан олары сүрінен қатчыланылар. Оны то бұл Азия оларуға реген үлелебет опыттақ балақатты? Атым бұл бігеге кеймет, волонтердерік төлелер кеймет уже 2012 сылттан волонтердерік төлелер опыттақ, олығын тұн сүрдәг әлбәк арас межнурудный тірәхіндерге, российский тірәхіндерге үлелен опыт бұғыды. Әрчай ланға мақтаны бұд, информация бербетін ең ұнатың әхеқа бұл ұлыған оңюға тахарылақ үлені бағарабын. Олег? Нюргена, инженеринген мақтанабын тегурдук, санатауын республикатаға лицейге, бұл нұры трекерлерінағы өйіннютын штабыттын, Нюргена Егорова бұға сөйәске тақсы ғырытты. Тонжа, білген бігеқа бұл бағалақты кәлен көріқтерін сөйп ұлайын? Аға, қаз бидді бағалақы қайырын ұлықтағы жүкізге көрәткігі жеттірі кәлен көріқтерін сөйптір. Ол көрдік Нелиняга, хотя часто Академия наук, Россия моя история культурная, он на музейной паркага, общественный центр актазалы рекален, улакан учёный лекции, нистях трансептер, вот алан кайдах сайн на река, хабен казбид дикий кален открыто, кирен кирен истях трансептер, окурду он на то отоян уэмбирис, он икис кунерия триумф культурный, спортивный кинге биеге кориок подинсептер, андой долларын улакан научный быстро кадарин кинерилерин. Эттинге биеха банди кирен турган, эльбек улакан жон келелдеди, он биллерди кимнахан. О ближайшем накудук, например, Сингапурта улахан профессор Квек Тенкерикалдер, типа улахан улахан Сингапур научный сельский институт директора. Кини булла на ангардыскин институту он там таксалауреат Нобелевская премия лид дякаб, он там данел бег Россия учёный дара, бу бихи диска сатта буту лиги жаллара, осколлар буту лиги фагуас программа, ор бу жаннел бия кален олорлор, ол докурдук Иран, Канада, бу научный исследовательский улен хайда, оны кытта хайдулы лиги улахан президентнара, ассоциация президентнара кален бия эксперттерлер учёный дилар актива лекциялары ағықтыра. Онлык болуғылығы, ұшталларға, ұлықтақтан любой интернетге кейі абарды туалақ болуыден бігерене бұл. Юрбанович, мақтанауын бүйін кәлені жетабықар, оны түсі көрсі өкпіл бігеге бұсты бігер. Мақтан. Белары турар амдуды таң интеллектуалына оны үрдік тахымнақтық барарығыр, онына саға сірі өссі үйрек еңен саңа сағақтары арыйдың. Әхеге туахан берінің көрдігі тәтіңі болың, көрсі өкпілдер.